An ech begréissen iech hei zu enger neier Episode. Jo, dir gesitt awer dës Kéier hei Material erëm lénks vu mer lafen. Dës Kéier mam PvP-Modus, wou ech e puer Matcher opgeholl hunn, e bësse gespillt hunn. Also et gëtt mëttlerweil och en Championship dofir op Pokémon Go. Dat heescht, ob d'Serveren do halen oder net, dat muss een dann ëmmer wëssen. Dir gesitt och e bësse mäin Team hei, wéi ech spillen. Ech si lo keen Hardcore-Spiller, mee et geet awer duer fir Hei ze puer Match ze gewannen, wéi der elo gesitt. Haut maache mer dann den Ofschloss vun deenen 3 Mini-Këschten, déi mer do haten. Net Mini-Teams, mä einfach d'Mini-Këschten. Mir hate jo virun zwou Wochen den, oder schonn 3 Wochen bal, de Bisasam. Dunn hate mer den Glumanda an haut ass et da souwäit, den Iggy, pardon, de Shiggy kënnt dann zum Zuch. Wéi gesot, och hei erëm déi nämmlecht Geschicht, Promokaart, Codekaart. 3 Päck, e Pin a fir an 3 Coder fir am Spill anzeleeden an och hei erëm den Iggy, sot ech einfach, Squirtle, déi ganz Geschicht eben elo, wou mer dann eise Choix mussen huelen, wéi ee Pokémon mer herno auswielen. Gutt, ech maachen op, well se gesitt och e bësse PvP dës Kéier hei, dofir loossen ech dann dës Säit bëssen op, dës geet vill besser op an dann huele mer hei mol schonn d'Déngens eraus. Wéi gesot, hei sinn d'Coder direkt, déi leeën ech da elo mol kuerz heihinner. Maache mer hei mol op. Voilà, dat geet scho vill besser wéi lescht Kéier. Huelen déi do mol eng Kéier just eraus. Leeën déi och scho mol heihinner. An dann huele mer hei erëm den Magic Trick. An hunn dann dee ganze Spaass schonn eraus. Wéi gesot, PvP spillen et ab und zu. De Shiggy Pin als éischt eng Kéier analyséieren, wierklech ganz cool och. An ech leeën se allen 3 mol eng Kéier dohinner. Wéi gesot, Coder loossen ech elo eng Minutt eng Kéier sou do sinn. Dat Zäit kritt och hei eng Kéier den de ganzen hei ass iwwregens och Sleeve déi an der Zäit. Dir kënnt eng Kéier lues Screenshot maachen, da si se fort. An dann leeën ech et eng Kéier op d'Säit fir eis jo 3 Kollegen heihinner ze leeën. Eng Kéier sou schéi bäineen. Aus deenen 3 leschte Videoen, Dir mierkt ech hunn alles 3 mol opgeholl an dann Laden ech mer och d'Promokaarten eng Kéier esou demonstrativ dohinner ze leeën. Sou, Shiggy, Bisasam, bass de scho mam Pokéball? Bass de, do bass de tiptop. Do mer se dann bëssen och bäi Lele eng Kéier leeën a gesitt eng Kéier wat een vun deenen fir 30 Euro investéiert huet. Muss natierlech wëssen, sinn dat engem 30 Euro wäert. Bon, mir hunn nach e Pack net opgemaach, vläit och eng Kéier ob der dat d'Codekaart kënnt kucken. Mee déi hei leeë mer mol op d'Säit. Wéi gesot, och déi do Shiggy Promokaart, ech feieren se, ech si frou. Wat ech mer déi Këscht kafen. Merci un den Eric, deen dat Ganzt hei mer erméiglecht huet an eben och bei Card Market dofir gesicht huet. Koum am Hierscht spéit raus an ech hunn et néierens hei am Land an de Geschäfter fonnt. Wéi dat ëmmer esou de Fall ass, a falls jo, war et direkt vergraff. Mir maachen dann hei den nächste Tag op, wéi gesot PvP-Modus. Wollt och eng Kéier en Thema dozou bréngen. Ech spillen et ab und zu, mee ech spillen awer och net all ze vill, well et deelweis extrem buggy ass. An voilà, déi Leit, déi widmen méi Zäit do dranner. Mir ginn och an d'Championship, hei ass erëm déi nächst Codecard, voilà. Mee ech sinn éischter awer Casual oder Semi. Profi wann et sou kann nennen oder for fun player. Sou unlicht hei Janeira 3 Päck wéi gesot haut och erëm an da kucke mer wat och dran ass. Zatu Pokéstop scho laang net méi gehat, dréine mer dee mol erëm eng Kéier. Natu an Zatu an Biddefel hu mer jo dann. Alola Radfdicker de Larvitar oft genuch gezunn. Alola Radfratz also d'Family ass komplett. De Weberak an dir gesitt et hei vläit It's time for our Ditto. Also nëmme och dat wär eng Kéier. Kucken nach wat hannendrun ass. Eng Kéier en Hytera. An ech giff soen, mir loossen den Ditto fir de Schluss. Dat gesitt der da lo mol endlech. Et freet mech endlech, datt mer dat hunn. Da kënne mer dat och eng Kéier och fir Twitter an Compagnie eng Kéier clippen. Sou, zweete Pak hei. It, it, it will happen. The Ditto Show is there. Also dat wäert elo, dat ass eng ganz speziell Kaart, déi et just an deem hei Set bis elo gouf. An wien et nach net weess, dee wäert dat elo gesinn. Sou, Codekaart-Nummer, jo 3 mëttlerweil scho, well mer jo erëm eng Promokaart hunn. Mir fänken u mat enger V-Star-Kaart, ne? Dann, wow, déi huet e gudden, ech weess net, ob der dat do erkennt, e gudden, eng gutt Delle, also Slowbro, Candela, Lunastein, Weberak, Pikachu, Reislaus, Pidove, Bisasam, Lapras am Reverse an eng Kéier Charizard als Solo-Kaart. Leschte Pak, leen déi hei just erëm bësse schonn wat dohinner. An ech muss soen, dës gëtt Shiggy ass alleng, huet keng Kollege bis elo am Pak. Kritt en da lo nach een aus senger Famill. Wann s de wëlls en Deck maachen, déi lescht Codekaart fir iech, dann ass dat do e bësse mau. Also Waasser, da kess natierlech och Lapras. Ah, wa mer vu Waasser schwätzen. Gutt, Zettel hei. Slowbro erëm, Lunastein. Wat ass lass? Pikachu. Ah, do komm, wann een alles ass geskippt, dat ka kee mir dat hei zielen. Melton, Bidoof, Melmetal an eng Kéier en Zapdos. Wéi gesot, Pull Rates E bësse vläit enttäuscht, mee mir hunn am Projet eisen éischten Ditto an domadder presentéieren ech iech wéi dat funktionéiert. Also dir gesitt jo hei, ech kucken dat bësse méi no ze kréien, do esou den Ditto-Symbol. An wat maan ech elo? Sou, jo, ech krazen der Kaart an it's gonna happen. Hunn ech meng Neel extra net geschnidden. Ech kréien dat do net of. Dass jo awer eng Gitterkaz, sinn ech da blöd? Nee. Dat ass elo penibel. A wëll, wëll ech hei eppes Cooles weisen. Voilà, ech hunn et elo hikrut. An dann äh, kucken ech elo scho ganz professionell ze maachen. Sou funktionéiert dat. Den Ditto, there it is. Et schimmert extrem. Dann hu mer den Ditto enke gezunn. Ech hunn e mëttlerweil schonn an der Sammelkaart, mee nëmme hei. Dat ass extra sou gemeet, well a Pokémon Go hu mer eben sou déi Zeen, wann s den Ditto fäls hänken. Bësse wéi en Zorua, geet an déi nämmlecht Richtung. Ähm, en hien huet och eben déi Ability Sand Transformation. An ech froe mech eben, wéi dat do am PvP ausgesäit ähm, vum TCG. An ech kann dat hei elo bësse probéieren, dat erëm sou drop ze pëschen. Hien huet dat eng Kéier gesinn. Mir hunn am Fong 2 in 1. Sou, kucken dat e bësse professionell drop ze maachen, dat ass natierlech net all ze vill propper, mee sou kanns de dann domadder fueren an dir gesitt einfach hei sou tëdä, een streckt iech d'Zong eng Kéier eraus, den Dieter. Dat war eben nach den Dieter Move hei zum Schluss. Ganz cool Kaart. Wéi gesot, d'Shiggy war e bëssen hei eleng, ech kucke mol wierklech, do hu mer jo awer elo soss näischt Shiggy-méisseg Skat war lescht Kéier besser mam Bisasam a mam Mam Glurak gaangen a Glumanda Company, ne? Ja, Glurak hu mer elo hei fir d'zweet scho gezunn. Op jiddwerfalls ähm, hunn ech iech e bësse PvP gewiss. Sidd dir eng Kéier un engem PvP-Turnéier interesséiert, kënnt mer jo an d'Kommentarer schreiwen. An da géif ech soen, nächst Kéier gëtt emol e bësse erëm méi ähm, méi hei opgebleezelt, am Sënn vun et gëtt bësse méi grouss. Wat et wäert sinn, dat gesi mer dann déi nächst Kéier. Wéi gesot, merci fir d'Nokucken. An dann gesi mer eis nächst Kéier. Nach schéi PvP Sword Moments an dann héiere mer eis eng aner Kéier. Maat gutt. Allez, ciao ciao.